Tuhlihk Nga oruh fahk lah kuht tari ahkolah kuht in mihsenge. Kuht luhngse pac ipacl uh in fahk Merry Christmas nuh suwos nuh kwewa, mwet lasr fin acn Utuckuh, mwet kawuck lasr ma oasr pac yohrohsr mihsenge. Sucu srihsrihk se lasr inge ahkolah pac in oruh pac ip kunacsr ke kahkahsrihk lasr ke fal. Ac kuht muhlahlah fin oasr kacn kuhsahslah nuh sum. Kuht fin oasr ma lana kom nuhnak wi kuht, wi kuht engan lwen mihsenge kuh in sang lasr ke lwen. Kom nuhnak. Program uh luhngse pac fahk Merry Christmas. Arulacna pac mwet kol lasr inge in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin tuhlihk nahtuhl Kini, kuht kwewa se inge ke kowos oruh pac kahsruh. Pacl in sramsram pa inge. Pwacr lom an in mokle kom in kuhsam. Pahngon pac use tuhkuh, tuhlihk nahtuhl Alik Mena, in kuh in ahkolah ke pacl inge.